เราเพศยาแล้วหนึ่งเลยออกเลยแล้วก็ต่อไปค่ะอาดูแกบูราถือมาอิมเมลนะจ๊ะเมียวเมียวหิน Hello everyone, welcome back to our channel. Bahai dong bai ab song kha khaina rok jotto na kaham tang pai kana nei. Tini hingai ang sarik ni simisi blog start khaisi go. Sarik watai ba kisa wali ya tini khai sal thangma rok ba kisa nokjagui tongkha. Hingai tini hingai ang sarik ni simina blog start ma khaisi go. Hingai o satchagawa jeng tini kisa nobar rok kongoi tonglaikia nobar ba sipsi belaino tongthok tini khai ikona hadi norok nogoi da mangkha 12 masi ani thaijuk mo khai bubar khai bar sogo bathai khai thas thaiya iko mo khai kari patta norok joto na sini bai khana iko yang khai khum rok bubar barai tongkha hinge naithoto khaina bathai rok thai tong bai khai iko kari patta rok bo hinge tini kisa jeng tabuk hingai monai songnara thanai aro toini basajago phaijak gai isiri kisa cherai rok bai muthang rina ni hnai karon cherai rok nok bisingmang tongkhai belai boring nangjaga hinggai ba jeng tabukai kisa nokni nokha laisinai e norok nai tongdi obuna ang tini norok bai share khai salbo thangai tongkha te khombo naithoto khai bari tongkha norok khai bahai ingjaka nobaro sip sip sa chakarok hinggai to oro to sado simisi nobarok bo nango hinggai ba Kai tabukai jeng thanglai geranu nai tongni do friend jong jeng aro sogoi norok bai malai sinai jere rok ba kisa thanglai bo nango hnai ang borong no tlangi thanai phai sok pai laikha jeng tabukai na hadi ko borong ni khela tam rok khai thanglai khai tam nai de tam nai borok besakai mirik laikha o ma ang to muthungna hnai si borong no tlangi thangmani ba karon park rok thana hangkai watei rok bong ma ba jere rok to kisa thangna nango Nadi borok nang tam borok betlai miri go hingga ba yoga rok kan khailai si de hni ma tong siwo ikon hadi budi ke khailai ngau ma hanjani je manti si khailai dong nai tong dina rok soya sa yoga khailai na uklo si khailai iko miri rok yoga khailai tongkha yoga khaibai khena ang borok no story sarinai borok story samani narok khanai tongbai bidu sari na tha rawa tikekaya boiba chuag raw da woi roi la yu chu sky le o thom di bura hai ki ka lai gena raw thum tha raw sa pa ya ra raw phe ga ya ra nang goi ok la ka ta pai kha adu ke bura thui ma hai ke tong khata thu o makra yo makra nu su Sri Lanka makra Kuku kakak kapai pagi, kuku kakak budi cuk, tok raidang tang bu sidi, kuku kakak, aja kibu pangkas sampai kata baik kau oke. It was okay enough for some food. It's so great. It felt more. It went outside. Iko busi betong ya, nak kau orang engkau bencana ternyata. Ni nama Besi betong ya rob lai kana itu miau teman bagai cana ni hinjak sai khana dita na cana ni buma thui tong khatong ni buma hingai to ba chiok pungi tong kha hingai ba ani meren na chao miau hin tong kha ola khai chapai ola khai bin buma piang thang ka hin ka ai o ma de nung bola thang ang bakam khai tong ta ma de Handong ka hindi ba dog ba ana bangga dihin kata Sama na bangga dihin kemal na ba hindi ba binaga yang thangga yang giahin kata ula kayang da ihin kata ula kayang da I ula kay ni baga kalasi kata ula kai ana ni nog hin kata ula kai bin ma bai malai kata Sama malai kya Dobay. Ano siya? Sadi. O mali tao kay tang. May shui tong may tu ko lai gana, tu ko pa si awak may raw sulay na ni. Alo ki tu ko pa besar ta pa ka. Aketuna na. Awanda. Awan niya may.
Maida. Mai cái thứ nên Ka buma masala ya. Buma ta khá chọt sao ya. Okay. Okay, mari na sa nai miao. Are ke bunda ga thui tong khata. Busan ba gai mai. Busan ni ba gai mai cha di woi. Một thu bay cả xiên cả. Are ke mari biang thang ka. Ama khupina musu. Sel ka khupi teng. Ama khupina musu sel ka khupi teng. Tai ma sa ka ke. Ama khupina musu sel ka khupi po. Are ke. Ngan ang norok by share khaina na yu. Iko na hadi mo bed cover na ang thebui khenta sukmani isi asuke hamja khao bono bo pura masingo bo mono chumo engkai iko na hadi pura kisi pajak tokon kisi pajak kon chumo si tongko mo ang sukmani ko engkai oro hangkai uchi noro kisa koyak mas ni bagai ang khoroksa ani ngona bagini jing naklai bono na harmani bo sukai ko koto hingga asuke na bokhum ganangai hamja gang kamo kichik mani khibina si soya same color na te kesa nogo back cover tong mani te kesa subi mari khai ko same to same tong yada obo bo pink by white mo bo pink by white or bo green tongo blue tongo or bo am haine green tongo blue tongo iko pathai simi se alada kisa color kisa difference happen pink khai pink na kai mo khai tabuk ni katal ang sukmani friend chong ang rengma to rengya asuk expert ya de haipano bo hamjagai tongmani ba delina sup deni ka bo hangkai ang khenta masuk ai kinaro puno si khenta rok to kinaro omte rok si subya bat haipana ang rengya phano basa si sajagai tong hangkai ba masuk ka narok ba hangjaka ani khenta na kaisa comment khai sai dido friend jong norok dinini ani blog no bahai angjaka omono nang norok bai share khayo hingke horbu thogui tongka asuk ani blog no log riyawe painani lama na thangjiwano hingke norok like share comments and subscribe khainani tapok paidi hor kaham jotono norok kaham tongni next blog o malai laisine.